khual a um lio si caah keimah nih sii cawnnak kha tuzarh te ka van lak piak ta nak si. Tuni kan zoh dingmi cu Amos chung si lai i minor prophet timi prophet fa deuh hna kan cawn cuahmah lio si. Hosea le Joel kan cawng cang. Tu hi Amos kan cawn a si lai. Amos tu zingka khan amah Amos kong hi tlawmpal te chim zingka kha cu caan tlawmpal te ti caah khan ka hon telh lomi um. Anih hi prophet ngaingai khi si lo tu tuhmul ziattu le thing zei olive chiti khi thing a cing men tu khi si. Pathian nih herh hon ti caan a bia van pek i van auhmi pa men khi si. A umnak hi Tekoa timi si i Jerusalem in meng meng kua hrawng a hlatnak lei a ummi si timi te kha tu zingka kan hun chim lomi te hun chim ta ka duh. Cun Amos i thawngṭha phundang cun prophet a ṭuan tan hi BC 50 hrawng a si. Chaklei pennak kan timi ahcun siangpahrang Uzziah kha si. Thlanglei pennak ahcun Jeroboam timi atu Solomon fa Jeroboam salo khan vei ah Jehoash fapa Jeroboam nih siangpahrang an ṭuan lio kha si. Hi lio hi kha siangpahrang pahnih nih khan Judah he Israel he kum 40 hrawnghrang bak an pahnih in an uk. Siangpahrang ah chan sau pawl an si. Kum 40 hrawng an uk ve tikah khan an pawngkam in Syria he zong an rem i phundang in chim ahcun nainganzi lei ah ramkhel lei ah a rak daih saling te si. Cun chawleh chawhrawl lei ah an ṭhawn saling te si. Hi tan hi Amos prophet a ṭuan tan hi Israel miphun pawl siseh Judah miphun pawl siseh an ram ah daihnak a tlun lio an rum lio te si. Sina belten cuti daihnak a tlun rualrual le an rum lio a si rualrual ahcun zeidah a cang ve ti si si ahcun mirum le thil ti kho hna nih misifak santlai lo nuhmei ngakṭah kha nam an net tuk hna. Cuai lungdeu an hmang a dingmi an ṭanh lo. Siangpahrang court sinah biaceih zung an kal tikah biading nih bia a tei ti lo. Cun Laitlang le zong kan rak hmanmi dawr zuartu nih a zuartu tikel cu vei ah zakhat silo in 105 hna an hman lio ah cawknak ding caah cun tikel 96 hna kha cuai lungphat ah kan hman bantuk khin lih le hrokhrolnak lawng te na khat i nuhmei santlai lo kha an thilri an chuh hna i khatin mirum nih thil an tuah lio kha si. Pathian nih a hmuh tikah a thinhang tuk i Amos hi bia a pek i Amos nih tutan ah thawngṭha prophet a chim hi si timi te kha hun chim ta ka duh. Hi Amos chungah hin Pathian nih a chim hnawhmi tampi lakah a chim hnawh cemmi cu dinnak hi nan ṭanpi a hau, dinfelnak hi nan dirkamh a hau tiah ṭhanghphawknak, mi auhnak, phundang cun sawmnak a si. Cun Pathian dantatnak hi cuti nan tuah lo ruangah cun dinfelnak nan ṭanh lo ruangah cun Pathian dantatnak nan cungah a tlung lai tiah ralrin peknak a si. Cucaah cu a hon chim hnawh chan cemnak cu Amos 5 le 24 ah khan a hon lang i tihin a lang. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u timi kha dinnak kan ṭanh a hauh zia kha anmah chan lio zongah a cawnpiak hna cu si. Cu Amos nih a chim hnawh cemmi si ko rua ti kha timi si. A tlangpi pathum in an ṭhen. Tlangpi pakhatnak hi a ngan pakhat in pahnih karah a si. A ngan pakhat in pahnih karah hin ramriat Pathian nih sual a phawtnak hna kong a si. Gentile ram ram ruk le cucun Judah ram siseh Israel ram siseh an ram riat ningin Pathian nih an thil tuahmi a hmuh tikah a duh lo i sual a phawtnak hna si. Condemn sual a phawtnak hna si. Cu ahcun a tlangpi bantukin chim ka duhmi cu nan pawngkam kha zoh u, nan thil tuahmi le nan khuasak ning a ṭhat lo ruangah Bawipa dantatnak nan hmuh lai hei ti kha pakhatnak cu si. A pahnihnak ah nan chung kha i zoh u law zeitluk in dah nan rawh nan nan rawh nan ma nan thut, zeitluk in dah dinfelnak nan ṭanh lo ti kha a si. Cu ahcun prophet Amos nih hin sermon pathum a pek hna. Sermon pakhatnak cu a ngan pathum a hme pakhat in pahlei nga tiang khi si. Cu sermon pakhatnak ahcun Israel miphun hna nan sualnak hi Pathian nih a huat tuk caah dantatnak hi nan luat kho lo, dantatnak ra chom lai ti kha pakhatnak a chim. A pahnihnak sermon cu nan sualnak hi Pathian nih a huat tukmi si ti kha a chim. A pathumnak cu cu Israel dan a tat lai dingmi kong cu ṭah hla lawh hna ti ṭah hla lawh cia hna mah kha panga panga nakin paruk 14nak kar khi si. I a pathumnak le a donghnak bantuk ah a chimmi cu zei bantukin atu ah nan ṭhalo nan ding lo nan fel lo ko na tein Pathian nih a ra laimi ahcun cu Israel miphun le Judah miphun cu vei ah a khamh ṭhan hna lai timi kong kha si. Cucaah ni hmanung bik ni ahcun Pathian khamhnak ra ṭhan ko lai ti kha a chim hnawhmi si. Cu han chim lan te tu ahcun sorry, cu dantatnak kong a chimmi ahcun dantatnak phun nga kha a chim i butikha bong siseh, mei in siseh, cun tahnak tahnak fung in siseh, cucun ṭhal i a zami thingthei in siseh, cucun biakinn rawhnak in siseh. Israel miphun tuanbia ah biakam hlun nan rel zongah biakam thar nan zoh tik zongah Israel miphun tuanbia ah Pathian nih dan a tat hna tik paoh ah an fahsak cemmi le dantatnak lakah a fak bik ti an ruahmi paohpaoh cu zeitik hmanh ah sal ah tlaih an simi kha le pahnihnak ah an biakinn rawhmi kha Israel miphun pawl an i fahsak bikmi a si. Cucaah sal an tan tikah Pathian biaceihnak fak bik kan in ti khi sal an tan tik poah an ruat. A pahnihnak ah kan biakinn a rawh tikah hin Pathian dantatnak kan ing ti hi an ruat tawn. Cucaah a panganak khi cu an biakinn rawhnak ding kong zong kha dantatnak ah Pathian nih a hman. Sana balte a donghnak ah a ngan pakua a hme 11 15 nak zawn ah Pathian nih tihin a ti. Kan Pathian a ṭhat tuknak cu kan sualnak kha dantatnak lawng a donghter lo i vel a um peng i a vel kha Israel miphun cung zong a langhternak ding kong kha hitin a chim. Pakua pakua 11nak ka rel lai. Khi ni ahcun a tlu cangmi David thlam cu ka tun ṭhan lai. A vampang awnnak kha ka phih lai i a rawhnak cu ka remh ṭhan hna lai. Hlan lio i a rak sining te ah khan ka ser ṭhan lai i Edom ram a tangmi le ka min in auh a rak simi miphun vialte kha an co hna lai. Mah hi Bawipa bia hrimhrim a si. Amah nih cun a tuah lai tiah a ti. Phundang in chim ahcun Israel miphun hna an tlaunak kha David chungkhar a tlaunak kha David tefa a hung chuak dingmi Jesuh Khrih Messiah hmangin ka auh ṭhan hna lai i cu tikah cun kha David tefa timi ah khan Israel miphun lawng Judah miphun lawng si ti loin Edom rammi timi cu Gentile miphun pawl zong kha ka min au miphun zong kha cu ni hmadung bik ni ah cun ka pennak chungah an lut dih lai. Ni hmadung bik ni i Israel ka dirh ṭhan dingmi ah cun thisa sinak in Israel miphun lawng kha si ti loin Gentile tiah nan nekmi hna miphun zong kha ni hmadung bik ni ahcun Bawipa nih ka auh ṭhan lai i cuticun Israel vanpang cu David chungkhar rawkmi cu Pathian nih ka tun ṭhan lai ti kha donghnak a chimmi si. A muru kan chim hnawh chan cemmi cu dinfelnak hi tiva bantukin a dong lomi luanter u ti kha a kan cawnpiakmi si. Khrihfabu zong kan herh pengmi si. Biamerh hman lo ding, din biadik lo theih komi ṭanpi lo ding, biadik a theimi i cu biadik a ṭanpi lomi cu amah kha biadik nih a tei te lai i biadik a ṭanpimi nupa cu chikkhat te a sungmi lawh zongah minung bik ah cun Pathian hmai ah thiam coh si te ko lai timi kha tuzing ka ka chim hnawhmi si law Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak pek piak ko seh.